Сцена вылэ потыса, Пургаысь хор дугдылытэк ог 50 кырӟанъёсты быдэстыны быгатоз. Но со ӧжыт на, шуэ кивалтӥсьсы. Кемалась ӧвӧл выль адямиос вуизы, вань кырӟанъёсты дышетыса ӧз на вуэ. Коллективез али народный каре ни звучанизэ. Милям азьло вал кӧня ке академический, мар-а шуод, мон лыктэм бере. Калык кырӟан, калык куара али данъяське. Академический али, ну, профессионалъёс гинэ, может, кырӟало на. Нош кутскон сётэмын вал 34-тӥ арын, соку Черкогуртын Южпурга колхоз кылдӥз. Егитъёс ваньмыкузы изба-читальняе люкаськылӥзы. Бордазы ик кариськиз крезен шудӥсь воргорон Кузьма Маштаков. Валамон ини, отын ик ӵошен быдэстэм кырӟанъёссы кылдӥзы. Хор гуртъёсын кылдэм бадӟым коллективъёс пӧлын нырысетӥез луиз. Быгатонлыкъёссы УАССР-ын сяна, РСФСР-ысь культура министерстволэн, Вылӥ Советлэн данъян грамотаосыныз но пусъемын вал. 60-тӥ арозь Москвае гинэ та коллектив ньыль пол вуылэмын. Отысь пӧртэм сценаос вылын, Бадӟым театрын, ВДНХ-ын, Колонный залын удмурт кырӟанъёс чузъяськизы. Руководитель мыным шуэ: отчы татчы эн учке синъёсыныды, отын Хрущёв пуке, и мон кырӟасько. Кызьпулэн ӝужыктэм куаръёсыз интые, колхозлэн паськытэсь лудъёсыз бергаса ву вылэ усизы. И ӧз но валалэ, до того зол чапкизы, и первой инты но басьтӥм ини соку. Мария Бочкарёва хорлэн кирос анаез кадь луиз. Егит ӧнерчиен со Пургала 76-тӥ арын вуиз. Соку солы хорлэн дирижёрез луыны чектӥзы. Нош отын со вакыт ог 50 адями кырӟаз. Али ӝынылы ӧжытгес, мылкыд карисьёсты шедьтыны шугъясько. Но татчы сюремъёс уг кошко ни, кылё. Симоновъёс 20 ар пала хоре ветло ни. Тани кышно, айда пе, клубе поталом тоже кырӟаны. Мон уг тодӥськы вал, Пургаын та быдӟа клуб но вань шуса. Да. Сэре ма бон, айда ке, ойдо, думаю, поталом ини. Тӥни озьы, сэре монэ самодеятельный композитор но каризы ни. Пургаысь 1962-тӥ арын калык ним басьтэм бадӟым но тунсыко историен хор юбилейзэ вуись шутэтскон нуналъёсы пусъёз. Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс».